Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb peb leeg kwv tij peb tuaj mus saib yawg Koob lawv tej kua txev laus na. Lub chaw no yog ib lub chaw uas peb poj koob yawm txwv lawv nyob, lawv ib txwm los nyob teb chaws no. Ces tag lawv ces lawv thiaj muab zais tas rau teb chaws no na. Teb chaws no yog zoo li no xwb na. Teb chaws no, saib lub chaw no ces yog Suav hom tsuj xwb na. Peb Hmoob tsis tshua pom tso cov chaw zoo li no. Thaum nrog cov laus yeej nrog Suav nyob txawm teb txawm chaw, ces Suav caum tuaj poob no ces kuv yawg hais tias tas kuv yawg ces muab kuv yawg tso qhov ntawd no na. Ces kuv tuaj saib lub chaw no mas hom tsuj no yog tsuj Suav, Suav thiaj tso xwb na. Peb Hmoob mas tsis tau pom dua thiab os, tsis tau pom dua cov tso li no ntag. Peb tab tom mus saib lub chaw no na. Tsim no peb los sawv rau saum lub chaw lawm. Sab tim no yog sab laug na. Sab laug muaj ob tsheej li no tuaj puag na. Ob tsheej li no tuaj puag hauv lub chaw na. Ntawm no lub chaw xyam sab na. Lub chaw xyam sab mus li no na. Tos Suav luag yeej lawv tuaj poob li no luag yeej saib yog yog lawm na. Lub chaw xyam li no nyob rau tsheej no muaj ib tsheej sab nraud tuaj puag tuaj hawm na. Ntawm xub ntiag muaj ib lub rooj tus tus no, zoo li lub eeb nees mam li mus rau tus nom na. Sab no sab laug na, sab laug txhawm tau zoo kawg tuaj hawm ntawm lub chaw no thiab. Sab laug cov laj roob puag li no na, puag ob tug ntsuj roob los sib cob li no. Sab tid yog pob zeb pob tsuas xwb na, ho sab hauv no yog roob av. Sab laug zoo li no na. Sab laug ces puag tim tid li no na. Puag li no na. Peb leeg no yog cov xeeb ntxwv xwb na. Cov xeeb ntxwv no peb tuaj saib yawg lawv tej kua mab kua tsev. Sab xis na, sab xis xawv cov hauv roob li no los vij los puag saum peb sawv no na. Sab xis, sab xis cov hauv roob puag li no na. Puag li no, sab xis sab laug puav leej muaj hauv roob los puag xwm xwm yeem mam li tawm rau tus nom tid na. Sab xis tim no kuj txhawm tau zoo kawg nkaus thiab. Sab xis sab laug yeej txhawm tau xwm yeem kawg nkaus na. Ib lub rooj tus tus mam li mus rau tus nom mas sab tim ub muaj ob tug, ib tug nyob ib sab xwb pw tuaj hwj tau tus nom na. Lub chaw no yog ib lub chaw los so tau los tawm tau zoo thiab. Tab sis hom tsuj no yog tsuj Suav xwb tsis yog tsuj Hmoob na. Lub chaw no yeej muaj rooj noj rooj haus, yeej muaj tus nom zaum hauv nruab nrab na. Sab twg los tuaj hawm tus nom xwb na. Saib tus nom nto ntuj plaws li no na. Sawv tau tus heev, lub rooj los kuj tsau tau yog heev, tsau tau rog kawg li na. Lub rooj tsau los ntawm tus nom xub ntiag ntag na. Li no ntag na. Xab laug cov roob los puag tim tim na, dhia qis qis los puag tim tim li no na. Los tim tim zaj tsov sib puag, sib khawm tau zoo zoo na. Zaj tsov sib khawm tau zoo zoo. Peb peb leeg kwv tij peb tuaj saum yawg lawv lub quav tsev na, yawg lub quav tsev lub peb tab tom ncig saum no na. Loj heev, puv ntoo na, loj loj puv ntoo li no xwb, tab sis muab ntsis fab fab lawm. Loj loj puv ntoo. Saum no yog ib daim tsiag pob zeb los saum no los na. Lub roob sav los lub no na, los saum no lub npov npov nyob saum saum no peb sawv no ntag. Ces lawv tso kiag saum lub npov npov ntag. Li no na, muab thaij rau sawv daws tau saib laug caij laug nyoog. Yuav koj zoo zoo ces yeej yuav zoo tsis tas lawm tiam sis tej laus siv lawm ces kuj yuav li ntawd lawm thiab xwb. Sab twg los muaj roob tshaws tag nrho na, tsis khoob na. Sab xis xab laug los muaj roob tshaws. Lub roob sav los lub tom qab no na. Ces peb tab tom yuav mus saib dua lwm qhov lawm na.